So, wala pa si kata-kata. Kung maestra sa kung anong laing bata. Yung bataan yung kabalog Bisaya. Kaya magsigira man English. Pag Bisaya ha. Pag Bisaya. Ano sa Bisaya sa kugmo? Ano? Unsa? Ano? Ano Bisaya sa kugmo? Ano Tagalog? Ano? Ayun na ka ha. Ha? Kuya Seb. Ayun na si check si bag. Ayaw yung kaso sa spoon. Dala na siya si spoon, okay? Si Kuya Seb. Ano Bisaya sa muta? Ayaw muta. Muta si wet si What's inside in your nose? Ayun na kasi. What's inside in your nose? Tingo. Kugmo? Kugmo? Kugmo. What's inside in your ears? What's inside in your ears? Here. Totole. Grabe ka islang naman. In your eyes. In your eyes. Muta. Muta. In your nose. Kogmo. Kogmo. Mau na ka English ka? English. Kuya Seb, you're not belong here. You're not belong here because Kuya Seb is hard-headed. Ikaw. Sige na. Kugmo. Muta. Tutule. Tutule. Ay. Ayun. Eyes. Where is your mata? Mata. Where's your mata? Mata. Where's your mata? No. That's ilong. Nose. Nose. That's ilong. That's nose in English. And the eyes is mata. Ikaw. Eyes? Is muta. Eyes is muta. Eyes is mata. Muta. Mata. Muta. Muta? Muta. Muta, mata. Muta. Sige. The nose is congards. Don't touch it. Ikaw, congards. Goodness. Oh, congards. This is me stupid with. The tutuli be. Ano sa English anong tuli? Atuli. See, be what's English inside in your ears? What's the English of tutuli? Totally. Yes. Oh my God, this is my mama. Agoy, Ginoo ko. Mo ni kay magsig man English. That's Daddy's mama. Listen to me, si Ana ginakapuya aning magkuan ta magtutong ta di maminaw eh. Si Ana, listen to me. What? What's the English of tutuli? Tutuli? Yes. Ko hayo gana. Unsa? What's the English of tutuli? Konghane? Konghane. Oh, mau na ka English pa more. Ay, nagkados. Ha? Ayaw nagkusi ko sa Ay, dili sa si Kuya Seb. Kuya Seb. Sige. Like si Kuya Seb. Nose is kugmo. Lumba-lumba ice cream. Nose kugmo. Eyes muta. Hello. Tutuli. Saan mo nang tutuli, oy? Be, earwax? Ano sa English sa tutuli, ma? Earwax? Natsambahan pang earwax, oh. Abi na pong floorwax. Sa mukha, dyan yung mabata ron, eh. Totally, earwax. Lipstick. Bitaw nun, kugmo. Bitaw nun sa English, kugmo. Princess, tas me lang. You're going to school. Basta air polluted ng kugmo. Kuha mo dito, utot mo dito. I-search na to. Utot, air polluted. Ano po sila kung